ndlela leyi a ni ali na mitwa ya tlhava ku hanya hi hlupheko na swi tiva swa vava mara Yesu u kona ku yindla ku yi basa a ku sula mihloti a ku endla u tsaka swa timali swa tika na swi vona mane vana mo ti kurisela miri n'wexe mane mi ti byele ku xavisa kwale mudendeni van'wani va ta va lomba va tlhe va nga hakeli hi ku lwela ku ri vana va nga tleli na ndlala va fana na van'wanyani ku va kuma swo mbala mi hlongoriwe vukatini va kumi xisiwana n'wanuna a lan'wa vana onge va hava papa mani tiyeni mbilu xikwembu xa swi vona va ri xi ondli na wena xi ta ku ondla na wena loko hlangana na valala meka xoku wa hlamba hi mpahla lewu nga na yo meka xoku wa bomba ku valala va nga voni ku swin'wani swa tsana swa timali xikhwameni naswo swi pfa swi hava loko wa ha tsakisa hi ku xanisa vatswari tsundzuka ku van'wanyani vo va hava vatswari loko wa ha vilela loko famba hi milenge tsundzuka ku van'wanyani vo va hava milenge loko a xikolweni we u ku u nge phaki tsundzuka ku van'wanyani va tlela va nga dyangi hi va lava namuntlha Yesu u ve na hina ka swiyimo hinkwaswo wa ha yime na hina ya ku va ta katekisiwa lava ti katekisaku va ta avanyisiwa a mi xikangi lontsongo u hundzuke lonkulu xikwembu xi tsongahata vo titwa va ri kulu me ni vule ni hanya hi leswi a swi ri kona no swo mbala a ni mbala leswi a swi ri kona loko swilo u ri ya va pfumela ku u hava swi endle vo tala ku va hundzuka makhamba ezulwini la ka Jesu maya viswa magama meka xomfo wethu kuti lawe likona i mani a nga ku byela ku vutomi i mali kumbexani van'wanyani va ku vutomi i nsati i mani a nga ku byela ku vutomi i movha kumbexani van'wanyani va ku vutomi i nuna vutomi i ku tsaka mahlweni ka xikwembu u tlhe u hanya ntiyisweni mahlweni ka xikwembu van'wanyani va pfumerini ku ri n'wina mi cata va boha xivelekelo mi nga kumi vana va tlhela va pfumela ku ri n'wina mi tirhi mara u tlanga makarhi wo tirhela byala mi nga wa ri xikwembu xi ta bela tindlela na valala va n'wina va ta mi vula nene hi va lava namuntlha Yesu u ve na hina ka swiyimo hinkwaswo wa ha ta va na hina ya